No pongas el micro delante del altavoz, que se acopla. Está apagado. Es el altavoz que se ha No, si es comprado él. el otro altavoz. Él. Lo tienes apagado el micro. Sí. Tiene que estar el piloto rojo luciendo y el naranja apagado. Perdonad la espera. Bueno, muy buenas noches, somos Weird Noise. Es un poco difícil de pronunciar, pero para los que no sepáis mucho español significa ruido raro. A mi izquierda tenemos al guitarrista Sergio, las cantantes en el medio, Vicky y Laura, a su derecha la bajista Aurora, a su lado Nerea y yo soy Iván. Bueno, es un placer para nosotros estar esta noche aquí, además por esta bonita causa. Los temas que vamos a tocar son todos relacionados con el intentar acabar de una vez por todas con esta violencia de género que tan mal hace. Así que bueno, si veis que no entendéis algún tema, seguramente esté en inglés. Así que bueno, haced lo que podáis. Muchas gracias. Give it to me. I'm gonna do this, turn around again, but it's so simple, it's
llamo está por colgar, como el mantel de la cena de siempre esperando a que te diga algo más, y mis envidias palabras no quiero